Na ka, o yau o Lusiana Tudriketi. Au yalewa ga ni vanua oqo ko Burebasaga. Burebasaga, Rewa. Au liuliu tiko ni soqosoqo ni marama ni tikina, tikina o Burebasaga. Na vanua o Burebasaga e va tiko na kena koro, o kena ikina, kena iliuliu levu. Na siga edai au via vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na tabana ni qele maroroi, vua na matai sara mada ga vua na turaga na CEO o Solomone Nata. Au vakavinavinaka vakalevu vata kei ira kece sara na kena ivakalesilesi, na turaga, na marama, ka ra mai vukei keitou ena kena vakaiyayataki, vakaiyayataki, vakacokotaki na neimami soqosoqo vakamarama ena veikoro yadudua. E levu na ka keimami dau sega tu vei keimami, koya me baleta na veiqaravi keimami dau veiqaravi kina ena veikoro yadua, ka vaka tale ga kina na veiqaravi levu ena loma ni tikina. O koya e lako tiko na noqu vakavinavinaka, e vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni oni mai vakacokotaki keitou. Na yakavi edai, na siga edai ni qai raica keimami tiko qo na marama, qo na marama ni mai na veitikina. E va tiko na koro ena loma ni neitou tikina. O Burebasaga na kena koro iliuliu, o Navisara, o Vitusara, o Nakere, o Waivou. Io, o Waivou, Burebasaga, Nakere, Waivou kei Navisara. Oqo ka keimami lewena, ko lewena tiko na koro oqo ko Burebasaga, na tolu tale tiko na kena koro, e. Keimami tiko oqo, keimami soqo, sa soqoni sara tiko ga oqo. Na neimami marautaka na ka e na solisoli levu. Eratou vakaisolisoli, eratou vakacokotaka kina na neimami veisoqosoqo ni marama mai na veikoro yadua. Kevaka ni na raica ni tiko oqo i dakuqu na iyaya. Kila keimami na marama mai na veikoro, e tiko na ka keimami dau cakava, keimami dau qarava vakaisoqosoqo, na culacula, na vakasaqa, na volivolitaki, vaka tale kina station kau, levu tale na veika keimami dau vakayacora. Ia, ni lako mai na veivuke oqo vei keimami, mai vakacokotaki kina e levu sara ga na ka koya dau sega tu vei keimami. Ka na gauna keimami dau veiqaravi kina, me keimami veiqaravi vei ira na vakailesilesi ni matanitu, ko ra dau lako mai na neitou veikoro yadua, vaka tale kina loma ni neitou tikina. Na iyaya ko dau sega vei keimami, ni gauna e vakacokotaki mai kina na siga edai, keimami vakavinavinaka vakalevu. Vakavinavinakataka sara ga vakalevu. Baleta ni mai vukei keimami vakalevu na kena vakarautaki na veiqaravi. Kena vakavinakataki, kena vakatorocaketaki tale ga na veiqaravi. Na veiqaravi keimami dau cakava, keimami dau keita. Dau lako tale ga na neimami dau keita vei ira, kevaka e so era vinakata na keita me lako me lai caka na kakana vei ira. Qo, koya tiko na kena i dakuqu qoka. Na ka me baleti na keita na warmers. Na ko so tale na iyaya tale ko ra lako mai qo, ka vaka tale kina teveli, na teveli, na kovate, na sigi, na ka kece sara ga koya sega tu vua na neimami loma ni veikoro yadua. E, keimami sa vakavinavinaka vakalevu baleta e sega vei keimami na ilavo me keimami rawa ni keimami volia kina na iyaya kece qo, ni ra sa sau lelevu vei keimami. Ni rawa ni dua na gaunisala qo dau veivuke kina vei keimami. Koya sa na keimami sa na cakava tu ga na vakavinavinaka. Keimami sa na cavuta tu ga na vakavinavinaka. Koya dau mani tiko, ni tiko sara ga, tiko na turaga na CEO. Kevaka ni raici ira na marama qo sa dua na ka na nodra marau. Ira qai 2 na kaloko ra sa tu i ke ka na nodra waraka. Ra waraka sara tu ga na iyaya qo baleta na kena sotavi na veigagadre ni kena vakatoroicaketaki, veigagadre kena vakatoroicaketaki na koro, na vanua, na koro, na vuvale sara mada ga, vuvale yadudua. Ia. Koya o raica na kena nodra sinai mai qoka, na nodra waraka tu ira na iyaya koya kau mai qoka. Ko na iyaya qoka e umana vata kece sara ga na ka kece ya. Na ka kece ko ra dau vinakata tu na marama, ko ra dau gadreva tu na marama. Ni qai mai soli vakailoloma vaqo. Sa ka levu na vakavinavinaka. Dou mani tiko na turaga na CEO, kemudou na vakalesilesi. Ni tiko, au via cavuta ga na vakavinavinaka levu ena vuku i keimami kece sara na marama Burebasaga, ena kena veitikina, kena koro e tolu, kena tikina, sa vaya na kena.